the good days, here's to the sorrows. If this is a mistake, I know about tomorrow. I don't wanna fight no more, cause I don't feel the need no more, no. Just wanna make it stop. Maybe it's something in the water, or maybe we just hit the end of the road. Right now it doesn't even matter. It's too late not to let it go. And that's why I wish you the best and say goodbye. You start to get dressed and then we cry, cause we both know it's gonna hurt, but not as much as this does. We had a good run, don't say we didn't. I was your first love, and you were my first one. Cheers to all the memories, the venom and the remedies, yeah. Promise I won't forget, yeah. Maybe it's something in the water, or maybe we just hit the end of the road. Right now it doesn't even matter. It's too late not to let it go. And that's why I wish you the best and say goodbye. You start to get dressed and then we cry, cause we both know it's gonna hurt, but not as much as this does. So baby, bye. It's for the best and you know why. You gotta leave me here tonight before we make this even worse. It's gonna hurt even more than this does. We gave it all we had. Gente, tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos a mais um vídeo no canal. It's time to say bye, baby, bye. No vídeo de hoje vou gravar um vlog pra vocês da minha rotina de dona de casa. Vocês já viram aí no início que eu já arrumei os 2 quartos, porém o meu foco hoje vai ser no banheiro e na cozinha, gente. Preciso limpar os armários por fora, porque vocês sabem que eu sempre tô limpando por dentro, eu não deixo acumular. Então vou esfregar ele todo por fora, limpar a geladeira por cima, vou fazer aquela faxina no balcão, limpar azulejo, como vocês sabem que eu gosto de fazer. E pegar o banheiro também firme hoje, tá, gente? Vou dar uma organizada aqui na sala, então vou mostrar pra vocês como que tá aqui. Mas antes, não se esqueçam de se inscrever no canal. E quem for novo por aqui, seja muito bem-vindo. Então bora lá pro vídeo. Deixa eu mostrar pra vocês, a sala não está tão bagunçada, é só uma organização mesmo. Abri a janela pra dar aquela respirada, olha o solzinho gostoso que tá batendo, gente. Então vou organizar a mesa e dar uma aspirada aqui no chão. Os quartos já mostrei pra vocês, que eu já organizei. Ali é uns paninhos que eu coloquei pra bater ontem. Mas eu nem vou tirar varal, gente, porque eu tenho roupas pra bater hoje, que inclusive já vou pôr. E tem algumas peças aqui que não pode secar na lave-seca, tá, gente? Então por isso que o varal já vai ficar ali, porque os panos já tá seco. Então o quarto do Paulo tá arrumadinho, tá organizado, ó. O meu quarto também já mostrei pra vocês, tá? Organizado, tá vendo? Banheiro, deixa eu mostrar aqui. Preciso lavar ele, então trocar esse tapete, dar uma boa limpeza nele. E a cozinha, vou pegar esses armários por fora todos, tá, gente? Fazer aquela faxina pesada por fora, lavar essa louça, guardar, tirar todas essas coisas do balcão pra limpar bem esse balcão. Infelizmente, gente, tô sem meu detergente de coco, mas MDF, o indicado é detergente de coco, tá? Então hoje eu vou limpar com aquele detergente clear, mesmo que eu uso transparente, porém o indicado é o de coco, tá bom? Mas não vou esperar, gente, eu preciso, tô agoniada querendo fazer a limpeza nele, tá bom? E depois eu vou dar uma limpadinha no chão, e é isso, gente, então bora lá pro vídeo. Tá esse solzinho, mas tá frio, gente, tá enganando a gente só, mas é melhor com sol do que com nada, né? Eu vou começar tirando a bagunça aqui da sala, tá, gente? Já pra me conseguir colocar todas essas coisas do balcão aqui em cima, que eu vou iniciar pela cozinha hoje, e aí depois eu vou pro banheiro. I'll be, you'll be, yeah, we'll be fine. So let's call it a night, and that's why I wish you the best and say goodbye. You start to get dressed and then we cry, cause we both know it's gonna hurt, but not as much as this does. So baby, bye. It's for the best and you know why. You gotta leave me here right now before we make this even worse. It's gonna hurt even more than this does. Ooh,
Let me tell you this, let me tell you right now, your exquisite kiss still burning. Didn't know I missed this passion in life. Now I'm addicted somehow. Let me tell you what is up with your smile? It's impossible, not melting, irresistible. When I look through your eyes, not even sky's the limit. I used to be satisfied, stayed over the surface. Now I just can't get enough. You make me feel good like no other. I just want everyone to see what I've discovered. And when I'm with you, I go higher. You lift me up, now I can see so much farther. Beyond the horizon, beyond the horizon. I'm a butterfly who has only begun, taking me a while to get it. Had to live and cry to appreciate life, and what you give is worth it. When you're holding me, when you hold me so close, I want further in under your skin. Wanna leave a mark so that I can be sure that you remember what's been. I used to be satisfied, stayed over the surface. Now I just can't get enough. You make me feel good like no other. I just want everyone to see what I've discovered. And when I'm with you, I go higher. You lift me up, now I can see so much farther. Beyond the horizon, beyond the horizon. And let me tell you what I found, leaving everything behind, knowing there is more in life that I want. Now I wanna embrace life, you and I side by side, knowing there is more in life that I want. You make me feel good like no other. I just want everyone to see what I've discovered. And when I'm with you, I go higher. You lift me up, now I can see so much farther. Beyond the horizon, beyond the horizon. Let you down, and I know that I was not always around. I made you feel alone. You spent most of your nights just sitting on your own. I should have done so much more, like giving you the things you asked me for. And I know I was wrong. It's what I try to tell you with my song, tell you with my song. What if I said I'm sorry? What if I'd make a scene? Wouldn't that make you mine again? You're all I'll ever need. Didn't I make you laugh? Didn't I make you smile? Didn't I make you feel like you were happy for a while? I know that I've done so many things that let you down, but I hope that you give me one more chance to make you mine. When I close my eyes, you know that you're the only thing I see, and it makes me cry to think that you are no longer with me. What if
said I'm sorry? What if I make a scene? Wouldn't that make you mine again? All I ever need. Didn't I make you laugh? Didn't I make you smile? Didn't I make you feel like you were happy for a while? I know that I've done so many things that let you down, but I hope that you give me one more chance to make you mine. What if I said I'm sorry? What if I said I'm sorry? Whoa, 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 whoa. What if I said I'm sorry? What if I said I'm sorry? What if I said I'm sorry? What if I make a scene? Wouldn't that make you mine again? You're all I ever need. Didn't I make you laugh? Didn't I make you smile? Didn't I make you feel like you were happy for a while? What if I said I'm sorry? What if I make a scene? Wouldn't that make you mine again? You're all I ever need. Fiz a limpeza de todo o armário, da parte de cima. Mostrei pra vocês. Toda essa parte, inclusive embaixo, né, nas laterais. Então tá tudo limpinho a parte de cima. Eu acabei usando esse pano aqui, gente, ó, que eu peguei da minha cunhada, esse paninho de secar louça, pra limpar. Eu achei que foi muito mais rápido, então na limpeza do armário eu vou acabar usando ele. Aí enxaguando, né, pra poder passar, mas é muito mais rápido que aqueles paninhos de limpeza. E já fui secando com outro pano, né, então foi muito rápido o processo de cima. Agora eu vou limpar toda a parte de baixo. Mostrei pra vocês também que eu já coloquei roupa pra bater. Agora eu vou nos armários da parte de baixo pra depois já limpar o balcão, né, e o azulejo. Depois eu vou aproveitar e limpar essa parte de cima também da geladeira, tá, gente? Não sei se vocês vão conseguir ver, né? Aqui eu sempre tô limpando. E vocês falam, sua casa é tão limpinha e tudo mais. Mas, gente, aqui acumula muito pó, que tem gente que faz obra ainda. Não sei se vocês vão conseguir ver, ó. Ó o pó, tá vendo? Então, se eu não fizer toda semana, tudo certinho, ó, o fogão tá limpo. Mas, ó o pó. É que a câmera não dá, não consegue, vocês não conseguem ver pela câmera direito, né? Mas acumula assim, gente. E eu gosto de deixar a janela aberta, eu não gosto de deixar fechada. Então, por isso que eu tô sempre limpando, passando pano. Às vezes parece que eu sou doida da limpeza, mas não é. É que tem que ir mantendo, né? E a pedra preta, se tá com as coisinhas em cima, você nem vê. Então, se você não tira pra poder fazer a manutenção, olha aí. Tá vendo? Acumula muito pó. Então é isso. I feel like I've been here before, familiar with the view. This ain't nothing new. And every time that you walk through the door, I'm hit by the same old tide, blinded by the lights. And I'm going through changes, but it's easier with you. I'm going through changes, and so are you. I live for the moments when you're around me. I know you've got secrets, but I can't keep on. And we're fading in and out together. The fuse wide open, stuck in the moment. The fuse wide open, stuck in the moment. The fuse wide open, stuck in the moment. When I'm with you, I am not myself. You bring out the best in me, the side only you can see. And I don't need any other help than you standing by my side, if only for a while. I'm going through changes, and so are you. I live for the moments when you're around me. I know you've got secrets, but I can't keep on. And we're fading in
tried sometimes, but you're making me nervous. Now I've realized that I can't live without you. All my friends reassure that it's obvious, and that maybe I'm wasting my time, but I gotta try. The only reason I keep sneaking out at night to laugh with you in secret under city lights. Surprised you never had the guts to figure out how I feel about you. Wish me the best of luck, I'm gonna win your love. Coming to get you, dying to feel your touch. Wish me the best of luck, coming to get you. Wish me the best of luck, trying to steal your hand. Coming to get you, coming to get you, coming to get you. Coming to get you. The only reason I keep sneaking out at night, keep wishing you would kiss me under city lights. I know you feel it every time I look at you. How I feel about you. Wish me the best of luck, I'm gonna win your love. Coming to get you, dying to feel your touch. Wish me the best of luck, coming to get you. Wish me the best of luck, trying to steal your hand. Coming to get you, coming to get you, coming to get you. Coming to get you. I'm going out with you tonight. Are you close to here? I'm feeling down, I don't know why. No, it's so surreal. Think I want you here. Oh, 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 oh. I don't ask for much, no, I don't need that much, yeah. Oh, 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 oh. Though I want your touch, baby, you're so high, stay. I don't mind a little crazy, but baby, you're so high, stay. We don't need to go that fast. I need this night to last. So you were like me, wanna be free like a summer night. I'm feeling down, I don't know why. What an alibi, but I'm glad you're here. Oh, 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 oh. I don't ask for much, no, I don't need that much, yeah. Oh, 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 oh. Though I want your touch, baby, you're so high, stay. I don't mind a little crazy, but baby, you're so high, stay. We don't need to go that fast. I need this night to last. Slow it down, slow it. Gente, prontinho, tá tudo finalizado, graças a Deus. A parte dos armários, né, pedra, azulejo, tá tudo limpinho. Ó, que paz. Dá um alívio, gente. E esse azulejo, quando limpa, ele fica um brilho incrível. Limpei o cooktop, né, pra tirar o pozinho, gente, que não tava sujo. A geladeira limpei por cima aqui dela, tava com bastante pó. Na frente, na lateral. Limpei dentro daquele gavetão, gente, porque tava bem sujo. Ele tira de vez em quando, olha como ficou limpinho. Olha só, belezinha. E faltou só o micro-ondas por dentro, mas essa semana eu pego, mas ele não tá tão sujo. Limpei aqui também, ó, lateral, tudo limpinho, gente. Só falta passar um paninho nessa pedra aqui, ó,
Vou passar um lustramóvel agora por cima, mas vou primeiro limpar o chão, tá? Vou tirar pó e passar pano aqui no chão. E aí eu vou finalizar a cozinha. Slow it down, slow it down. Baby, you're so hasty. I don't mind a little crazy, but baby, you're so hasty. We don't need to go on a fast. I need this night to last. Baby, you're so hasty. I don't mind a little crazy. Já passei o lustramóvel na pedra, olha como ela fica linda. Eu vou deixar até o contato do Maier aí na tela e o Instagram dele, tá, gente? Da Marmoraria Norma. Eu super indico de olhos fechados. Eu amo, sou apaixonada nessa pedra. Acho linda como ela foi colocada aqui. Enfim, então ela tá brilhando, limpinha. Já passei pano no chão também, ó. Bem limpinho. Eu vou colocar as coisas tudo no lugar, gente. Eu ia fazer a faxina no banheiro hoje, porém vou fazer a manutenção somente hoje, gente. Porque já está tarde, preciso fazer janta, preciso fazer algumas outras coisinhas. Então eu vou mostrar a manutenção super rapidinha e vou dar uma ajeitadinha nas coisas aqui também. Aí já mostro o resultado pra vocês. I'm going out with you tonight. Are you close to here? I'm feeling down, I don't know why. No, it's so surreal. Think I want you here. Oh, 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 oh. I don't ask for much, no, I don't need that much, yeah. Oh, oh, oh. Be free like a summer night. I'm feeling down, I don't know why. What an alibi. But I'm glad you're here. Oh, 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 oh. I don't ask for much, no, I don't need that much, yeah. Oh, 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 oh. Though I won't your touch. Baby, you're so hasty. I don't mind a little crazy, but baby, you're so hasty. We don't need to go on a fast. I need this night to last. Slow it down, slow it down, slow it down. Coloquei todas as coisas aqui no lugar. Voltei o mesmo tapete, gente, porque está limpo esse tapete aqui, tá? Coloquei aqui, ó. Tá tudo limpinho, cheiroso, organizado, graças a Deus. Olha só que belezinha. E hoje foi mais rápido que o normal, gente, por conta do pano, ajudou. Então vou começar a fazer dessa maneira. Ficou show, né, gente? E o banheiro também, ó, fiz a manutenção, passei o pano no chão, né, o mop, vocês viram, com desinfetante. Limpei aqui a pedra com cifra, esfrega com bucha. Limpei o vaso com aquele pano umedecido de álcool 70%, gente, eu comprei no mercado, como eu mostrei a última vez. Tá vendo? Ele serve pra isso, pra fazer a manutenção do banheiro, ajuda bastante. Passei o vidrex aqui no espelho, tá bem limpinho. E como eu fiz a manutenção dele hoje, eu vou lavar ele depois de amanhã, gente. Aí dá pra dar uma segurada. Os quartos já mostrei pra vocês, a sala já dei aquela organizada.
Agora eu vou tacar essa água fora, né, que tava passando pano, esse lixinho pra descer. Aquele banco pra devolver pra minha irmã, que eu peguei emprestado pra poder limpar o armário, né, que eu vou comprar a escadinha hoje. E é isso, gente, tudo no lugar, né. Agora eu vou dar início na janta, mas antes eu vou finalizar aqui com vocês. E é isso, gente, eu espero muito que vocês tenham gostado do vídeo. Não se esqueçam de se inscrever no canal, que a gente tá no rumo aos 50 mil inscritos. Eu vou deixar meu Instagram passando aqui do ladinho pra vocês acompanhar por lá também, tá bom? Um beijo, fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau!